Pi atom boka jana Lakhain Koira Trok Duar Bagori constituency ke parlo diring sabit forest along Niletum Karbi Anglong news pherangke sarnong erong pipen kahomridam. Pini Niletum Karbi Anglong news pherangke sarnong erong pipen Duar Bagori Lakhain Koira Trok constituency diring sabit forest along kahomridam. Bangso hot forest asai khipena ke thandunke Niletum dak diring forest sabit atum ke doadim antabe government pen forest staff atum ke dojiadim ki kimjia phan hukum pilo. Lapena hemta kimlo boundary wall ta selamlo ki jona langta kisung pik pena jok ring well ta pilo bonta kupi koson penlo ne komatong ke chok chelo ne staff atum ke doa hemta patang tesi parjap kramne lapen boundary wall ta patang tesi masap so ingkai chom anta chainong bc che pathop detlo lapen front gate setame selam lesi pangko banglo lapen ahok pet pen bang so hem ki kima bang phulake bidor ki ling pusi chini Lasi lapuson kache patang te abang phuaphan Karbi Anglong Autonomous Council pen langding lepute forest asai khiatum ke do thaya besi kisung pik pensi donang poputa therang ke thengno nangche thando lapen ki jona lang kisung pik angbong sitame pajok un ededlo ringwell hutlo bonta patang tesi chongho pahang jochotlo lapen hemban latrine repairing dosita klempon pesi keter ki airpen barak thangsi thekponlo lapo ana kidu kisung kache tongnang penajok Staff atum doa thaya besi
gelap lo nona kim ina kim do ta patang te lo apen lang ring bel ta do bu to aki kim lo itu to order ke sitame la to lang na to sok no atu thai dong ge lapen arlo repairing okata order ke to ceiling tini kan cheng lo repairing kam chata atun pa complete plek jadi tum tem sa hajarom la ban rival ta mampu ta patang telang jo la from side a get ta telang arwa bela la bang so ban rival la ya ini kim kitchen kan pinian ko ana kan datang lawan kan